Wehehe, lihat teman-teman, ada mainan sepertinya. Widih, mainan apa ini teman-teman? Wow, ternyata ini mobil truk oleng. Widih, sangat keren sekali teman-teman. Wow, coba kita tes hidupkan ya. Wah, ternyata mobil truk olengnya masih bagus teman-teman. Widih, mantap. Kita simpan dalam keranjang. Ayo bantu kakak mencari mainan lagi teman-teman. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman. Sepertinya ada mainan di balik daun kering ini teman-teman. Coba kita lihat. Wow, lihat teman-teman. Benar sekali, ada tumpukan mainan. Widih, ada mobil ambulans teman-teman. Wah, sangat keren sekali teman-teman. Ini mobil ambulans pengangkut orang sakit. Wih, sangat keren. Simpan dalam keranjang. Wih, ada mainan apa ini? Wah, lihat teman-teman. Ternyata ini mobil taksi. Wah, taksi bandara sepertinya. Keren sekali ya. Widih. Wow, ini mobil sedan Rolls Royce. Wah, mobil sedan yang sangat keren dan super mewah teman-teman. Wow, mantap teman-teman. Masih bagus. Simpan juga dalam keranjang. Cari lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Ada lagi mainan di sini. Wih, ada truk oleng lagi teman-teman. Wow, berwarna oranye. Kita hidupkan juga ya. Wow, masih bagus juga teman-teman. Sangat keren sekali. Mantap. Simpan juga dalam keranjang. Cari lagi teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman. Ada dua mainan lagi. Wah, ini ada mobil pemadam kebakaran. Wow, this is fire truck. Sangat keren teman-teman. Wow, so amazing. Mantul. Wih, lihat teman-teman. Ada pesawat terbang. Wah, keren sekali ya. Simpan juga dalam keranjang. Cari lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Ada mainan lagi sepertinya. Wih, ada ekskavator beko. Wah, ekskavator pengeruk. Mantap. Wih. Wah, mobil polisi yang masih bagus teman-teman. Wah, mantap ya. Simpan dalam keranjang. Cari lagi. Widih, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi. Wah, ini mobil truk tangki. Wis, mantap. Wah, lihat teman-teman. Ada mobil silinder, mobil penggiling. Wih, keren sekali. Wow, lihat teman-teman. Ada tumpukan mainan. Widih, ini mobil bus telolet. Wah, keren. Wow, ada mobil truk box. Sangat keren. Simpan di sini ya. Wih, mainan terakhir. Wah, ini mobil truk molen teman-teman. Wow, sangat keren sekali. Wah, lihat teman-teman. Keranjang kakak sudah penuh dengan semua mainan. Sampai di sini dulu ya videonya. Bye-bye.